Ça s'est passé un 16 février. Le 16 février 1566, les nobles insurgés des Pays-Bas envoyèrent le compromis de Bréda à la couronne espagnole. Ce document audacieux demandait la fin de l'Inquisition et le respect des libertés locales. Une révolte silencieuse commençait, prélude à une longue lutte pour l'indépendance. Le 16 février 1785, Lavoisier, armé de son audace scientifique, réussit à prouver que l'eau n'était pas un élément simple. Il décomposa l'eau en ses constituants, hydrogène et oxygène, révélant un secret fondamental de la nature. Une découverte qui allait changer la chimie à jamais. Le 16 février 1862, la bataille de Fort de Nelson prit fin. Le général Ulysses Grant, surnommé Unconditional Surrender Grant, força la reddition des Confédérés. Cette victoire unioniste ouvrit le Tennessee aux forces de l'Union, marquant un tournant décisif dans la guerre de sécession. Le 16 février 1918, dans un acte d'audace, le Conseil lituanien proclama son indépendance. La Russie, en proie au chaos révolutionnaire, ne pouvait plus imposer sa domination. Après des siècles sous le joug étranger, la Lituanie aspirait à un avenir libre et souverain, un rêve forgé dans le sang et l'espoir. Le 16 février 1940, les marines britanniques ont abordé l'Altmark, un navire de guerre allemand ancré dans les eaux norvégiennes. Ce faisant, ils ont libéré des prisonniers britanniques. Hitler a utilisé cet incident comme prétexte pour justifier l'invasion de la Norvège, arguant que la neutralité du pays avait été violée. Le 16 février 1959, le nouveau gouvernement cubain, dirigé par Fidel Castro, prit ses fonctions. Après la fuite de Batista, la révolution avait triomphé. L'enthousiasme était palpable, mais l'avenir de l'île et ses relations avec le monde restait incertain. Une nouvelle ère commençait. Le 16 février 2000, le président allemand Johannes Rau s'est tenu devant le Parlement israélien. Avec gravité, il a prononcé des mots attendus. « Je demande pardon pour les crimes commis par les Allemands durant la Shoah », un moment historique, empreint de douleur et de réconciliation.